Shalom, horas marihita, saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hata Yesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hata, jumolo mahita, martangyang. Asini roha madihamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hata nitu hata na gabe jamita di partangyangata na laos epistel di Minggu Palmarum di tanggal 20 Maret 2026. Ima hata nitu hata na tersurat di buku Pesalmen biduto lupulu sada ayat 8 rodi ayat 10 jala topik ni minggu tadi si Yesus Kristus do Tuhan, Yesus Kristus adalah Tuhan. Hujaha madihita tapai hutihu ma di bagasan rohat tabe sonoma di dok hata nitu hata. Sai marulupulup jala marlas ni roha ma au bahen mida asini roham nati natakmu dangol hon namar binotoiho diaka hagugutan ni toldiki. Jaladang di pada potua utu tangan ni musuh di pajong jokodo patu di halab bason. Asima roham dia wali Jehovah ay hagugutan doau pola do lotok mataku binahen niya haarsahon maras do rohaku do dagiku ay nunga suda ngolukku di bahen hamarason suda dohot akatauku di bahen angguhangguk merus do gugukku di bahen do sakih jaladang mangalo be holi-holiku. Jadi gabe parbiliat doau maradupos sudi aka aloku dohot hobarhu hudul jala tarsongo situtu do aka dong aku magodang marsidik-siding bedo aka namarnida au di balian nung atung lupa au siar roha songon halak namate sobukon ngar-ngar na abolongan nama au ay say hupa bigi-bigi do husip-pusik ni toro palak habiaran humaliang say marluhuti do nasida martutu piau mabuat hosaku do dipikiri nasida. Alayang guau tuho doau marhaposan ale Jehovah nikudo hodo de bataku marguru tu tanganmu do aka parsoryoki sai palua ma au siat tangan ni aka musuku do hosian aka na mangalotong yau. Ima hatan itu hata di hamuak kadongan sahapor siaon di sadatiki pajupang ma opat talak namardongan namaraliale di sada inganan tadok majorupa ni dilaponi opu sitaronggal guarni na opat namaraliale ima si selamat si busur si sehat doh si butong isat tabi molotung adong guarna sarupa ate nah dang namar sengaja na kebetulan dua rupane. Jadi si selamat, si busur, si sehat doh si butong ima na pajupang disada lapo ni opusita ronggal nakiningan. Jadi oroha ba di tonga-tonga ni parjupangan nasidai masih suku na do nasida taringot tu dia do narumikot di parnguluonon. Jadi di suku si selamat madongan na natuli. Hamu majopo ang dongan. Hamu natulu nin naibana. Dia do narumikot di rohamuna na manguluan nin naibana. Dungi pitor dia lusi sibo surma ibana ido ibana ma anggo dia upuang narumikot hamoraud do in naibana. Alasanmu dia inna si selamat. Bah buktina sudah do halak naing mamora. Naing adong mobilna, naing adong artana, naing adong rukona, naing adong gedungna, naing adok korbona, naing adok tanona, dohot aka artana asing hidup Jangankan au harus si mamora pe, ngana marguar marmargar si mamora, tong do kepengen mamora innai bana rupani. Idu dia narumikot bah innai bana. Pokokna artama narumikot ninna si bosur mengalusi si selamati. Bah ala nirikok niarton bapola dua doang nama bain guarni geleng na bahkan guarni pahopuna si arta innai bana
Yesui gabe di bain guarna rupane manang namar perdemuan tusi ima alani rikokna anggiat guar tulut inna si bosuror rupani mangalusi si selamati. Jadi di baing guarni kelengna guarni pahopuna siarta anggiat guaridah kolang guar pajou-jowon si pajou-jowon alai gabe guar tulut si buan arta. Dungi Roma si sehat salah kau kawan ninnai bana manipali hatani si bosuri dang arta narumikot molo diau narumikot kekuasado innai bana dang arta kekuasado bereng sudido naing berkuasa naing presiden naing gubernur naing bupati naing camat naing kepala desa dohot aka huaso-huaso jabatan-jabatan na asing dopena di mana-mana orang rebutan kursi ninna ibana rupane meyakinkan dongan na tului tuahama adong arta ayang goswadong do jabatan ninna ibana jadi diau narumikot kekuasaan itu ba molonunga adong kekuasaan mangihut do arta jabar mangihut do inna ibana marupane mangalusi si butong si bosur nakkiningani maka tayo masih butong nagurang kesek musude inna ibana say arta donimmu say huaso tuahay anggo maledo si ubihon ninna si butongon guarra pe si butong ate say arta huaso donimmu manang nabutok ko di baini ninna ibana anggo diau narumiko di ngoluon jalan na upeting butong bahasa Indonesia na sebotamu kenyang inna ibana jadi molonung butong si ubion selesai do sude persoalan molo sai maledo butuhon tiangipe boido piol berengon ninna ibana alai molonung butong tiur do sude nak swadong arta nak swadong jabatan nak swadong kuaso mardala do sude inna ibana jadi molarong madok hadapi pagi dengan senyuman inna ibana rupane dakto hoy hucoba do songoni natwari senyum mau pagi-pagi holat dungo hape jam sia ngatong male inna ibana rupane jadi anggo narumiko kedan butong titik inna ibana ima padabok ni si butong rupane mangalusi si sehat nakkiningan dohot si selamat nang si bosuri hama kadongan saha porsiaon molo tuhita ma disukur rupane suku-suku nasarupa dia do tutu narumikot dihita dia do na uporlu dingoluon arta do hamorao do jabatan do kekuasaan do dihita narumikot manang napeting mangan napeting butong ido narumikot terlepas sian aka alustai manang nadia manon alus tarupane Roma si selamat ninna ibana ma tudongan na natului si bosur si butong dohot si sehati salah do hamuna tulu inna ibana toho do rikot arta rikot do huaso rikot do butua rikot do si ubeon rikot do mangan sikot do si panganon doho takana asingin na ibana alai molo so selamat doho alias terancam ngulum aha malapatan ni isude buat apa itu semua ini bana apa gunanya kita punya harta selangit punya kedudukan yang tinggi tetapi nyawa kita terancam terus alias tidak selamat tidak aman tuahame inna ibana jadi narumik kok di ngoluon selamat aman sonang malua ninna si selamat jadi hok bartu guarnai marupane dido ibana narumikot di ngoluon rikok do harta rikok do hamoraon rikok do jabatan rikok do siubeon rikok do si panganos sinumon alai narumikot siani
malua hita, selamat kita inna ibana. Selamat raga, selamat jiwa, selamat di tempat kerja, selamat di rumah, selamat di dunia, selamat di akhirat. Pokoknya selamat ma sude. Hamu kadongan saha porsiaun rasa aman manang selamat manang malua odo nata hari koton na manguluo. Dos kon nani dok ni selamati riko doi sude. Alai tua hame tutu adong dihita. Anggo terancam dongo luta. Anggo sobui du hita malua. Selamat aman. Inilah kebutuhan semua orang. Semua orang tanpa terkecuali ingin merasa aman. Aman di rumah, aman di kantor, aman di jalan, aman di pesawat, aman di bis atau di mobil, aman di kereta api, aman di kamar, dan lain-lain. Isutuk tapikir rupani molonu nga masuk kita tu kamar tidur tai nga ama be belum tentu ate. Ay di kamar tidur pe tongdo terancam hosatta kan. Na perpudion adong do berita na viral di kota Medan adok sada mahasiswa semester walu tinadda do natorasni inod dan akor rupani buru na ibako badi kamar kos na ido ibana boy do mate manang na aha mabayan dang binoto lo mapolisian non menyelidiki apakah karena sakit atau memang ada orang sengaja menghilangkan nyawanya rakta boto lapatan na nanang dohonot tadi si di kamar tidur taisa diri pe tongdo terancam nguluta. Karena itu benar apa yang dikatakan si selamat. Ido narumiko di nguluta. Melua hosatta, melua todita, melua raga taon sian aka nama baik kita terancam. Jala ido na taida di bagasa trupuk jami taon. Di Alkitabi dibaid do judul ni pesalmenon aman dalam tangan Tuhan. Molo di Bibeli di dok tangiang mangido halua usian musuh. Jadi marumang tangiang do pesalmenon, tangiang mangido haluaon, mangido rasa aman sian Tuhane. Ahahuro hamabahin ibana dang ama. Didok dison ima musuh. Musuido mabahin ibana dang marhasonangan. Isedo musuna. Dang apala didok guarna alai pangalahoni musuido di paboa. Didok disi nasai toktong mangonggop hosaku. Nasai toktong mangonggop hosana naing buatonna nian. Ima musuni iba. Lapatan na musunai ima seseorang bukan sesuatu. Dirajumi parpesal menondo nasutu gogona palua hodirina siam musui. Hola Tuhan debatado nagabe pangalualuan na partano batuan na oding-oding na. Porsiedu ibana pabuat Tuhan debata tuk paluakon hosana siat tangan ni musui. Ido nakin na tabigay di ayat saplonome. Marulupulup jala marlas ni roha ibana ala asi ni roha ni debata di nguluna. Ay ditatap debata dangolna jala si parbinoto debata di haguguton nai. Jadi dia pasrah beriman dang na menyerah ibana alai di pasahat ibana di bagasat tangyang narupani asa melua ibana siat tangan ni musunai. Hamudungan sahapor siaun hitape bah ido tong na tahapor siai. Tahapor siai do pabuah holat Tuhan ido natuk paluahon hita sianak kamu sutai. Ibana dodongata maralohon musui. Akup ni tahe akamang dohot tamina. Ise do musuta. Dos do musuta dohot musuni parpesal menon. Manang adong do na asing. Alana musuon so natadok nakiningani boy dui seseorang. Boy dui sesuatu. Mangihuton buku deta 110 pitu. Namar judul Jehovah debatatta do bah didok disi anggo musuta ima sibolisi yanggo musui ima sibolisi jorbuk do tahini mangago colmai dang dapot na mangatu ima didok jadi molo disukun
ise do musuta, do musuta, buku edeta nomor 110 pituima, alus nasada. Alai, adong dope muse musuta. Didoakan na tua-tua, bulu soban, musu dongan. Jadi boy do mardongat tu musu, jala maralo tu dongan. Boha muse mau nate. Aida juk do om masa di tonga-tongata, saya niripu dongan HP musu. Saya niripu musu HP dongan. Jadi bulu soban, musu dongan. Jadi boy do, langsung na dilabung ni bay rupane musu niba. Ay laus ido, nama jehehon, ido na menghianati, ido tong nagabe maralo tiba. Boha, holanodo musuta, adong dope musuta na asing, sahalinai tadok nakiningan dakola seseorang, boido sesuatu. Tadok nakiningan digijang, boido sesuatu. Adong do halak na marmusu tu rasa takut na berlebihan, manang didok may fobia ate. Fobia. Jadi ketakutan yang berlebihan, so sikola do pebana tu kedokteran ngamabiari bana rupani manuntik. Ay sikola maho dokter maho na takut nanti salah suntikin na rupani. Habe lulus naing masuk tu sikola kedokteran pe dang dope. Adong do muse na marmusu tu ketinggian mabiari bana tibo doh aka sesuatu na asing dope. Alai manang dia pe akamang dohot tamuinang nasay mangonggop hosat tai tapangido mah pangurupion sia Tuhan Yesusi asa di palua hita sian ragam ni aka musutai. Amin. Martangiang mahita. Moliate mariho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami. Asa di parbueho katami parbuena dinggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin.